Nan komo mes tu aki esaki awe? Bon, lo ta lo siguiente, Tito, esaki ta gewoon e inicio. Nos a haci, nan mi haci asina, un parti di e peticionnan cu nos a haci, pasobra ta tres nos a haci, dos di nan de facto a wordo concedi caba, ke men esey ta ok, y e di tres tabata ta eigenlijk un relato di ora cu bo ta wak cierto conan, pasobra con cu bay bin e caso aki tin video, y e video ney bo ta wak. Práktikamente kiko a pasa? Mi a ripará ku gran parti di e kaso lo por drai rònt di e videonan aki, esei ta bèrdat? Mi ta konvensí ku e kaso ta bai drai rònt di e video, pasobra e video, manera nan ta bisa, a picture speaks a thousand words, e video ta bai ta bai papia kiko a pasa. Problema a surgi ora ku a bin deskrepansia den e videonan, den entre audio ku ku beeld, ku ki bo ta wak, i deskrepansia ku ta ku ta asina relevante, sigur sigur pa defensa, ku nos kier klaridat omtrent esaki. E hecho ku boso no a haña e petishon ei, mi komprende, si mi no komprende, korigimi si mi ta robes, esei ta bai stroba boso boso kaso? Absolutamente ku no. Di nos banda nos mes ta buska eksperto pa sigui analisá esaki, pero e no ta e no ta stroba nos na ningun manera. Mi ta wak ku boso tur dos kinan, señor Carlo tambe, e pregunta ta si kon kon konhunto e kaso ta bai ta pa boso nan dos diferente kliente pero e defensa ta bai ta kasi meskos? Si, asina mes. Nos ta traha huntu i e defensa meskos nos a presenta awe nos lo presenta e defensa huntu tambe. Pero pakiko dos abogado si? Ku tur respet no, pakiko tin dos abogado? Pasobra kon ku bai bin ta e echo tin dos senario, ta dos persona, dos diferente invalshoek e kaso ta bai tin. Anto p'esei ta importante pa pa. Kada un tin su abogado pa presenta su enfasu kon e ku a pasa. E abogado, e hues i tambe e Ministerio Públiko ta kontento kon e proseso di investigashon a bai. Nan no ta haña nada straño. Bosonan tambe ta kuadra ku esaki? Boso ta haña e investigashon ta sufisiente? Mester mas kos? E ta sufisiente pero tin puntonan ku nos den nos defensa ke bai aklariá. Naturalmente den e voordeel di nos cliente, anto p'esey manera Demas a bisa, nos ta bay haci nader onderzoek, anto eigenlijk pa contesta loke bo puntra awor, huez a duna nos eigenlijk e ruimte. El a wijs af e verzoek, el a bisa wak e dossier ta cla y boso ta liber, dus yori pa no tin discusion despues. Tanten ku nos buska un kompania ku ta renombrá, ku ta konfiabel, nos present'é. Ora e hues por bisa, e no por bai bisa nan, ai no, ban laga Landsrecherche hasi investigashon. E ta duna nos e libertat i pa pa hasi investigashon.